Doic mbuo mienh muoz, za'gengh longx hnyouv haic. Hnangv nor mbuo duqv daaih taux naaiv daaih mbuo gapv zunv doic mbuo juangc jienv mbuo buoqc zaangc Ziouv, weic duqv Ziouv goux jienv mbuo yietc zungv mbuo baengh orn nyei jiex muonz. Ih ndorm weic duqv daaux nqaang nzuonx daaih yiem Ziouv nyei biauv, mbuo aengx duqv juangc jienv nor baaux nzung ceng Ziouv. Liuz mbuo juangc jienv laanh orn hnyouv doic laanh. Yiem ih ndorm jiex daaih yie za'gengh buatc hnangv yaac buatc hnangv deix aiv, Yie gorngv mbuo mienh muoz doic gorngv daaih gau nzunc Meiv Guoqv, daaih taux Meiv Guoqv, yietc hlaax lengh nyeic nzuonx taux Việt Nam oix zuqc siang-zoux dieh nyei oc. Nor ga'naaiv yaac haaix hnangv. Orn duqv hnyouv se yie duqv buatc mbuo yietc zungv nyei mienh muoz doic mbuo maaih deix ong-gux hnyangx-jeiv hlang, 60, 70 hnyangx, 80 hnyangx, 90 hnyangx, maaih deix sin zaangc zorc maaih jienv baengc, buoz zaux mun mbiaauc jienv biaav, jauv-douh longx mueiz mv zeiz fatv. Za'gengh daaih go nyei duqv daaih taux naaiv daaih juangc jienv bieqc wuic. Ih hnoi mbuo nyei hoc dauh yaac gorngv taux nzuonx lorz Ziouv. Baac mbuo, tov mbuo mienh lunx mienh deix caux yie juangc jienv daaux nqaang mangc nzuonx taux wuov mienh gox mienh. Mbuo buatc mienh gox mienh nyei sienx fim, mbuo buatc mbuo gengh sienx fim naaic, Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo yietc kang jiex yietc kang, yietc bouc jiex yietc bouc. Ninh mbuo nyei nyungc zeiv naaic gengh bun mbuo benx kuv nyungc zeiv bun mbuo zuotc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo maaih deix mbuo mienh lunx mienh, mbuo corc haiz maaih ziex nyungc nqaeqv, mbuo haih daaih mv taux wuic. Baac mbuo daaih taux wuic nyei ziangh hoc mbuo dingc gorngv, ih hnoi yietc hnoi, ih hnoi yietc hnoi, yangh hnoi yietc an hnangv ziangx. Baac haaix dauh haiz yiem hnyouv hnamv daaih mv baac wuic saav, mv baac wuic mbuo haih nzuonx nyei oc. Liuz mbuo tov orn hnyouv mbuo mienh muoz doic, mbuo yiem biauv mbuo zungv dingc ziangx, mbenc ziangx, dingc ziangx hnyouv daaih bieqc wuic, gengh oix mbuo juangc jienv taux mbuo nyei wuic nzaanx, bun mbuo njien-youh nyei baengh orn nyei nzuonx biauv. Yie buatc yiem ziex nzunc yiem Janx-Zei Guoqv maaih deix mbuo maaih wuic, maaih yinh maaih wuic, maaih deix mv gaengh baac wuic nyei ziangh hoc nzuonx aqv. Weic zuqc maaih deix daaih yiem corc mv duqv i hnoi fai buo hnoi nzuonx aqv. Hnangv naaic nor, yie mbuo laengz zingh Ziouv dorh jienv mbuo, ih ndorm mbuo duqv dorh nzung guanh dorh mbuo juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv bun mbuo nyei hnyouv fingx jiez daaih, liuz bun mbuo nzuonx lorz Ziouv. Liuz yie oix ih ndorm caux mbuo juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou. Liuz mbuo juangc jienv mbuo hoqc nyei Ging-Sou, ih ndorm mbuo nyei hoc dauh se gorngv taux nzuonx daaih bun Ziouv zorc. Mbuo nzuonx daaih bun Ziouv zorc. Liuz mbuo mangc mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou yiem wuov I^saa^yaa 55 zaang da'luoqc yiemc mingh taux da'juov yiemc Ging-Sou. Mbuo yietc zungv jiu-baang doic maaih Ging-Sou nyei saah? Aav muangx yie buatc doqc maaih deix mv maaih Ging-Sou oc. Sienx gorngv ih zanc mbuo nyei Ging-Sou mbienc nyei, mbuo nyei Ging-Sou yiem phone. Liuz mbuo koi yiem phone cuotv daaih doqc yietc duqv nyei. Ih zanc yie sienx gorngv mbuo yietc zungv naaic mbuo yiem naaiv naaic mbuo yaac hiuv duqv mienh waac longx nyei oc. Hnangv naaic nor mbuo juangc jienv doqc Ziouv nyei waac yiem wuov I^saa^yaa 55 zaang, yiem da'luoqc yiemc mingh taux da'juov yiemc Ging-Sou, yie tov doqc. Corc lorz duqv buatc nyei ziangh hoc, oix zuqc lorz Ziouv. Ninh corc yiem fatv nyei ziangh hoc, oix zuqc tov ninh. Orqv mienh oix zuqc leih nqoi ninh zoux orqv nyei jauv. Mienh waaic mienh oix zuqc guangc nqoi ninh hnamv cuotv nyei sic, bun ninh nzuonx daaih lorz Ziouv. Ziouv ziouc korv-lienh ninh, bun ninh nzuonx daaih, bun ninh nzuonx daaih lorz meih mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc guangc nzengc ninh nyei zuiz. Ziouv gorngv, Yie hnamv nyei sic se maiv hnangv meih mbuo hnamv nyei. Yie nyei jauv yaac maiv hnangv meih mbuo nyei jauv. Weic zuqc lungh leih ndau ndongc haaix hlang, yie nyei jauv yaac hnangv wuov gauh hlang meih mbuo nyei jauv. Yie hnamv nyei sic yaac gauh hlang meih mbuo hnamv nyei. Mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv dorh jienv bun yie mbuo ih ndorm yietc zungv jiu-baang doic dongh Ziouv nyei naamh nyouz, bun yie mbuo duqv daaux nqaang nzuonx daaih yiem Ziouv nyei singx dinc. Yie mbuo duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien duqv juangc jienv mbiouh mbiouh nyei weic ceng Ziouv jiex daaih taux naaiv. Dongh mv norm qangx dongh benx mbenc jeiv nyei qangx, yie mbuo oix daaux nqaang nzuonx daaih oix hoqc Ziouv nyei waac. Dongh mv norm ziangh hoc yie mbuo duqv doqc Ziouv nyei waac yiem I^saa^yaa 55 zaang 6 yiemc mingh taux 9 yiemc Ging-Sou. Yie mbuo daaux nqaang daaih zaah mangc, samx mangc gaax naaiv douc Ging-Sou njaaux bun yie mbuo duqv haaix nyungc. Ziouv aac, tov Singx Lingh nyei qaqv dorh jienv yietc zungv jiu-baang doic caux yie juangc jienv hoqc dorh Ziouv nyei waac daaih longc zoux gorn-ndoqv weic tengx yie mbuo, zorc yie mbuo, bun yie mbuo nyei maengc fingx jiex daaih nzuonx lorz Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo juangc jienv mbuo aengx daaux nqaang daaih bun mbuo mangc nzuonx mbuo nyei hoc-dauh. Mbuo nyei hoc-dauh, mbuo aengx njiec ga'ndiev aengx maaih yietc yiemc yie longc yietc yiemc jiez gorn waac. Yiem wuov Gong-Zoh sou 3 zaang, yiem 19 yiemc, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh sortv guangc meih mbuo nyei zuiz. Ziouv ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemz fingx jiex daaih. Mbuo mangc gaax dongh jiex daaih mbuo nyei jiez gorn waac, mbuo duqv doqc nyei Ging-Sou yiem I^saa^yaa 55 zaang yiem 6 yiemc mingh taux 9 yiemc, gorngv mingh nyei mouz deic mbuo buatc taux yietc dauh Ziouv nyei douc waac mienh. Naaiv nor longc deix waac daaih weic kuinx taux fai donv taux weic bun taux Ziouv nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh hnangv haaix nor nzuonx lorz Ziouv. Liuz mbuo mangc taux yiem Siang-Ngaengc Buv Gong-Zoh 3 zaang 19 yiemc Ging-Sou gorngv mengh hec bun mbuo. Liuz mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz mbuo nyei Tin-Hungh. Hnangv muoz yie gorngv daaih gorngv mbuo sienx Ziouv daaih 5 hnyangx fai 10 hnyangx, 20 hnyangx, yietc ndaamv seix mienh fai heuc yietc doic mienh, liuz weic aengx haaix nor aengx zuqc maaih naaiv joux waac gorngv nzuonx daaih lorz Ziouv. Hnangv naaic, yie caux mbuo jiu-baang doic, mbuo oix zuqc dorh naaiv joux waac dorh daaih hnamv muonc deix, hnamv muonc deix. Ih zanc mbuo hnamv gorngv zanc mbuo yiem naaiv baamh gen, naaiv norm baamh gen se benx mbungv mbienv nyei baamh gen. Mv baac baamh gen naaic mbuo buatc gorngv njien-youh, gengh njien-youh. Mv baac njien-youh nyei jauv maiv zeiz nyungc-nyungc naaic njien-youh nyei jauv haih tengx mbuo. Maaih camv nyungc weic haih dorh mbuo mingh dorngc jauv. Maaih camv nyungc haih zoux bun mbuo ndortv jiex. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv mbuo daaux nqaang daaih mbuo zaah mangc mbuo, maaih deix naaic mbuo nyei hnyouv naaic hnangv aac, maaih ziex nyungc jauv, baamh gen maaih ziex nyungc jauv zoux bun mbuo nyei hnyouv hnangv jiex beih fai jiex inv. Ninh Tin-Hungh nyei waac naaic samx maiv bieqc fai samx maiv taux. Hnangv zanc mbuo buatc taux yiem naaiv Tin-Hungh zeix daaih nyei ndau-beih maaih nyungc, maaih norm baav dorngx nyei ndau wuov oc. Hnangv zeiz yiem Janx-Zei Guoqv maaih norm baav dorngx nyei ndau, mv baac ninh zuangx ndiangx-biouv haih duqv, zorqv wuom doz jienv ga'naaiv hnangv, mv baac yietc hnoi ih hnoi ninh daaih miuc-miuc wuov, mv baac wuom-mbienv jiex ga'ndiev naaiv, yietc i ndoqv mv baac horngc nqaai, mv haih zuangx duqv ga'naaiv, weic wuom maiv haih samx. Mv baac yie mangc taux naaic nor, hnangv mbuo baamh mienh nyei maengc. Mbuo baamh mienh nyei maengc naaic mbuo maaih ziex nzunc naaic ei mbuo ganh nyei auv eix dorh, liuz bun mbuo zoux jienv mingh, zoux jienv mingh. Mv baac Tin-Hungh nyei waac ndongc haaix longx, Tin-Hungh nyei waac ndongc haaix maaih mueiz, mv baac mbuo mv dorh Tin-Hungh nyei waac daaih longc. Mv baac mbuo haiz nyei, mv baac mbuo haiz naaic mv maaih mueiz weic bun taux mbuo. Hnangv naaic wuom, hnangv ndau jiex beih fai jiex imv, liuz mbuo daaih wuom samx maiv njiec. Haaix nyungc zeiv bun mbuo mangc gaax naaic. Yie mbuo, yie hnamv jienv oc, yie hnamv jienv caux mbuo yietc zungv jiu-baang doic yiem naaiv. Mbuo hoqc liuz norm houx-dauh cuotv liuz wuic nyei ziangh hoc mbuo, mbuo yiem naaiv mbuo maaih ziangh hoc mbuo dorh Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh nyei waac dorh daaih fingx mbuo nyei maengc. Liuz dorh Tin-Hungh nyei waac dorh daaih tengx mbuo, aengx bun mbuo nyei maengc aengx nyiemz jiez daaih. Liuz bun mbuo aengx siang-ceix jiex. Liuz mbuo aengx yiem naaiv nzunc nyei wuic dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zorc mbuo, liuz bun mbuo nzuonx daaih, bun mbuo duqv benx dongh wuov maiv lamh guaix dorngx nyei naamh nyouz. Liuz bun mbuo mangc taux dongh mbuo juangc jienv, yie caux mbuo juangc jienv hoqc nyei, dongh yiem norm houx-dauh yiem ih ndorm. Liuz bun mbuo mangc dongh mbuo yie maaih buo nyungc bun mbuo caux bun mbuo juangc jienv, oix juangc jienv hoqc nyei ih ndorm. Da'yietv nyungc se gorngv taux oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih bun Ziouv zorc. Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih bun Ziouv zorc. Liuz mbuo mangc taux yiem I^saa^yaa 55 zaang da'8 wuov yiemc Ging-Sou gorngv, ninh gorngv Ziouv oc, mbuo buatc naaiv yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, Yie hnamv nyei sic se maiv hnangv meih mbuo hnamv nyei. Yie hnamv nyei jauv yaac maiv hnangv meih mbuo hnamv nyei jauv. Hnangv naaic mbuo mangc taux dongh yiemc Ging-Sou bun maaih i joux waac. Ziouv hnamv nyei sic, liuz caux mbuo baamh mienh mbuo hnamv nyei sic, liuz Ziouv zoux nyei jauv, liuz caux mbuo baamh mienh zoux nyei jauv, liuz mbuo dorh daaih mangc gaax, doix-dangc nyei fai? Maiv haih doix-dangc, maiv haih fih hnangv. Liuz mbuo hnamv nyei jauv gorngv ih zanc mbuo jiu-baang doic caux yie, mbuo yietc hnoi yietc muonz 24 norm ziangh hoc, liuz mbuo hnamv nyei jauv maiv hiuv duqv mingh buoz-ziex nyungc jauv, heuc ziex baeqv nyungc jauv fai ziex cin nyungc jauv. Baac mbuo hnamv nyei jauv naaic nyungc-nyungc naaic mbuo se gorngv mbuo bun Tin-Hungh dorh mbuo, liuz bun Singx Lingh dorh mbuo, mbuo nyei maengc mbuo hnamv nyei jauv cuotv daaih, yietc zungv naaic doix Tin-Hungh hnamv nyei jauv. Haaix nyungc zeiv yie ganh nyei maengc gorngv, ih hnoi naaic yie ziangh nyei maengc, yie funx naaic ih hnoi. Mv baac ih muonz nyei sic, mv hiuv ih muonz nyei sic. Ih muonz nyei sic mbuo mv hiuv njang hnoi nyei sic. Mv baac nyungc-nyungc gorngv mbuo hnangv nyungc zeiv naaic yie ganh nyei maengc yie hnoi yie oix bun Tin-Hungh dorh yie. Yie sienx gorngv mbuo mienh muoz-doic camv nyei yiem naaiv nyei daux gaux waac hnangv ih ndorm fu'jien fin-saeng die dorh mbuo daux gaux wuov nor. Liuz mbuo lungh ndorm Ziouv jiez sin daaih zueiz jienv zoux, jiez sin daaih haiz mbuo, se haiz mbuo nyei sin-sei mv bung hnyouv, mv bung huin, mv bung mbuo haiz mbuo nyei sin-sei henv, wangc siangx maaih qaqv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Liuz mbuo aengx oix dongh ih hnoi aengx maaih yietc norm hnoi taux hmuangx 12 norm ziangh hoc. Liuz mbuo m'zing mangc, mbuo nyei m'normh muangx haiz, liuz mbuo nyei nzuih gorngv, yiem hnyouv hnamv, m'normh famv mbuox yiem hnyouv hnamv cuotv. Liuz mv baac oix zuqc bun Singx Lingh dorh, tov Tin-Hungh dorh. Liuz tov Tin-Hungh dorh. Liuz mbuo tov Tin-Hungh dorh mbuo hnamv dongh deix longx nyei jauv. Liuz tov Tin-Hungh tengx mbuo simv, dongh mbuo m'zing mangc, m'normh muangx haiz, liuz mbuo nyei nzuih gorngv hnyouv hnamv cuotv nyei. Tov Tin-Hungh tengx mbuo simv nqoi dongh mv deix waaic nyei simv nqoi. Longx nyei tov Tin-Hungh dorh bieqc daaih, dapv jienv zanc jienv yiem hnyouv, liuz bun mbuo hnamv nyei sic doix Tin-Hungh nyei hnamv. Dongh naaic, maaih deix naaic mbuo gorngv mbuo mv haih gorngv mbuo ih zanc mbuo benx yietc dauh dongh faix haic nyei Ziouv nyei naamh nyouz, yiem jienv naaiv lungh ndiev, yiem jienv Saadaan zuiz nyei mbu'ndongx qangx. Mbuo mv haih bungx waac-maux gorngv mbuo henv. Yie maaih sienx fim gaux aqv. Yie henv maaih qaqv, maiv qiemx zuqc. Mbuo gengh oix zuqc hnoi-hnoi, hnoi-hnoi bun Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo zoux nyei sic. Mbuo baamh mienh mbuo maaih, mbuo haih maaih caux bouc ziqc zuiz Ziouv, mbuo haih maaih gorngv dorngc mbuo nyei hmuangv doic, dorn-jueiv diex maac. Hnangv naaic mbuo nyei Tin-Hungh oc, mbuo nyei Tin-Hungh hnamv nyei jauv caux mbuo hnamv nyei jauv naaic, mbuo hnamv nyei jauv, gorngv taux mbuo hnamv nyei jauv naaic, mbuo mv zeiz mbuo gorngv hemx haic, zoqc haic, Tin-Hungh hnamv nyei jauv naaic ndo haic, hnangv haic. Mbuo ngaih beiv taux gorngv heuc bieiv gunv weic nyei lungh ndiev, mbuo ngaih beiv taux lungh ndau Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo hnamv maiv zaaic. Tin-Hungh nyei hnamv ba'laqc ndo jiex naaic, mbuo hnamv maiv zaaic. Hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc bun Tin-Hungh dorh mbuo hnangv yiem Ziouv nyei douc waac mienh I^saa^yaa gorngv, dongh naaiv deix i joux waac. Liuz mbuo hnamv nyei jauv caux mbuo hnamv nyei sic caux zoux nyei sic, hnamv nyei jauv caux zoux nyei jauv, i nyungc daaih bun mbuo nqoi bun mbuo mangc. Se gorngv mbuo nyei oix hnamv, mbuo nyei oix, mbuo oix hnamv nyei jauv oix doix Ziouv, mbuo zoux nyei sic oix doix Ziouv, oix zuqc bun Tin-Hungh dorh mbuo. Liuz mbuo mangc taux yiem Ye^le^mi yiem 3 zaang 22 yiemc wuov, ninh gorngv, Meih mbuo ngaengc doz nyei naamh nyouz aah! Nzuonx daaih, nzuonx daaih maah! Yie oix zorc meih mbuo ngaengc doz nyei jauv longx daaih. Hnangv naaic mbuo mangc taux gorngv mbuo hnamv nyei jauv oix longx, liuz mbuo zoux nyei sic oix longx. Mv baac maaih deix weic laaix, weic laaix mbuo ngaengc doz. Mbuo mv bun Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo. Weic gorngv fin-saeng fai Ziouv nyei bou yiem gu'nyuoz jiu-baang, ninh mbuo longc ziangh hoc camv gau mbenc Tin-Hungh nyei waac, dorh daaih weic orn mbuo jiu-baang doic, weic tengx mbuo jiu-baang doic gan longx Tin-Hungh. Yie sienx gorngv yietc zungv yiem naaiv maaih Ziouv nyei bou, zoux Ziouv nyei gong, mv maaih haaix dauh gorngv hnamv ganh nyei nza'hmien buonc oix ganh duqv longx. Mbenc Ging-Sou daaih weic yungz ganh fai ceix ganh, mv maaih. Mv baac zeiz nyei, da'yietv nyungc naaiv ceix ganh, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih ceix ganh, zorc ganh, weic njaaux ganh, liuz buih longx, hnamv longx, samx longx, liuz mbuo dorh daaih tengx jiu-baang doic, longc ziangh hoc camv. Maaih deix oc, maaih deix mienh gorngv mbenc zunh doz waac yietc norm zunh doz waac 25 buonc, 30 buonc, maaih deix gorngv longc yietc norm leiz-baaix mbenc yietc norm zunh doz torngv. Maaih deix gorngv mienh zungv sienx, mienh zungv sienx. Hnangv nyungc zeiv daaih yie ganh naaic, Tin-Hungh bun daaih nyei cong-mengh mv zeiz gengh yie maaih cong-mengh haih mbenc Ging-Sou. Maaih deix mbenc yietc norm zunh doz qorng, maaih deix mbenc daaih yietc i hnyangx zungv gamh nziex mv zunh doz. Maaih deix mbenc daaih i buo hnyangx zungv mv zunh doz. Maaih ziex nzunc yie mbuo liemh fin-saeng die, yie caux fin-saeng die gengh nitv fatv, ganh dauh yaac nitv fatv nyei lorqc, mv baac yie hiuv duqv ninh fin-saeng die hnyouv suonc, hungh haic nyei naaic ninh. Ziqc zuiz yaac naaic, mv ziqc zuiz yaac naaic ninh. Maaih deix naaic yie mbenc Ging-Sou. Maaih deix ih norm baav zunh doz waac mbenc daaih i buo hnyangx gamh nziex mv zunh doz. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv naaic, Tin-Hungh nyei waac naaic mv zeiz hungh haic. Wuov zanc jiez gorn nyei ziangh hoc coqv sienx Tin-Hungh daaih, guai gau ndongc wuov, koi Ging-Sou koi haiz, doqc haiz, koi haiz, njaaux haiz, haiz ndongc wuov guai. Baac hoqc gau Ging-Sou, hoqc gau Ging-Sou yietc hoqc camv yietc hmungx. Yietc hoqc camv yietc hmungx. Weic naaiv yietc hoqc camv yietc hmungx. Yietc hoqc camv yietc mv haih zunh doz. Yie sienx gorngv mbuo yietc zungv naaic mbuo Ziouv nyei gong-mienh yiem naaiv mbuo haiz hnangv naaic. Weic haaix nyungc? Mbuo hoqc camv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longx jienv mingh. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh longx jienv mingh, zieqv duqv mbuo ganh naaic benx zuiz-mienh, liuz mbuo gamh nziex Ziouv. Mbuo gamh nziex Ziouv, gamh nziex Ziouv camv jienv mingh. Hnangv naaic mbuo cingx daaih haih gamh nziex dorngc. Gamh nziex dorngc mbuo cingx daaih oix zuqc hoqc longx, oix zuqc hoqc muonc, oix zuqc samx muonc weic dorh Tin-Hungh nyei waac dorh daaih orn hnyouv mbuo ganh. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo hnamv mangc gaax mbuo nyei hnyouv. Maaih deix hnangv nyungc zeiv lorqc, ih ndorm yie haiz fu'jueiv mbuo saeng gorngv taux naaiv yietc joux waac dorh mbuo daux gaux. Mbuo nzaaux baamh gen ziex nyungc nyei jauv daaih daaih siou liouh yiem hnyouv, yietc liuz mv la'kuqv. Mv baac longx nyei jauv zanc yiem hnyouv mv duqv. Mv haih yiem, mv haih dorh daaih dapv yiem hnyouv. Longx nyei jauv laaix maaih deix naaic mbuo yiem leiz-baaix dorngh hnangv ih zanc mbuo gorngv taux nor, hoc dauh gorngv taux oix zuqc nzuonx daaih bun Ziouv zorc, mv baac maaih deix daaih mbuo cuotv ziqc ga'nyei leiz-baaix dorngh, hiuv duqv jangx mbuo hoqc nyei hoc dauh daaih nyei hnoi. Kungx gorngv ganh nzangc cuotv leiz-baaix dorngh ganh dauh naaic gaax, ih ndorm meih hoqc nyei Ging-Sou hoc dauh gorngv haaix nyungc? Aa, naaiv sai. Yaac ganh Ging-Sou sai. La'kuqv nzengc mi'aqv. La'kuqv nzengc mi'aqv. Mv baac naaiv nor, dongh wuov waaic nyei, mv benx nyei, nipc win nipc siouh, jaauv win jaauv siouh nyei dapv yiem hnyouv. Mbuo yiem naaiv mbuo haih gorngv maaih naaiv, mbuo Iu-Mienh yiem Việt Nam gorngv maaih deix laaic nor, nimc siou nimc duqv 18 doic. Mv duqv 18 doic nor, haih nimc siou duqv 18 doic. Mv baac waaic nyei, waaic nyei jauv, waaic nyei jauv mbuo siou liouh duqv ndongc naaic nor. Mv baac Tin-Hungh nyei doz, mv baac mbuo cuotv ziqc gaengh la'kuqv nzengc. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv weic haaix nyungc mbuo buatc yiem yietc Ging-Sou mbuo, mbuo ngaengc doz nyei naamh nyouz, weic mbuo maiv muangx longx, mbuo mv zaeng longx. Liuz yie nzengc yie samx mangc gorngv taux Tin-Hungh nyei naamh nyouz ih jaax hnoi naaiv, yie mingh nzunc baav yie zunh doz gorngv hietv gorngv Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei normh naaic, hnangv wuov zaangh normh wuov. Zaangh normh, zaangc naaic, zaangc nyei normh, yie mingh mangc ninh mbuo goux zaangc nyei mienh, yie mingh samx mangc ninh mbuo wuov goux zaangc nyei mienh caux ninh mbuo njaaux zaangc nyei mienh. Weic haaix diuc ninh mbuo naaiv diuh biaav-bin, biaav-bin faix nyei, mv baac wuov ndaangc biaav-bin, biaav-bin wuov hingv naaic hnangv dauh nyatv jienv nor, hieh ngau, hieh ngau buoz jorng. Mv baac mingh duqv ih zanc yiem Janx-Taiv buoqc Janx, ninh mbuo njaaux zaangc naaiv, buoqc Janx naaiv, naaiv diuh biaav-bin naaiv, wuov ndaangc nyatv douc hnangv naaiv, wuov ndaangc nyatv jienv diuh, wuov hnangv biauv diuh nor. Haaix zanc longc zaux ndiev ndiev zaangh normh haic, zaangc muangx yietv fingx nor ngau mingh nyorqv ninh nyei normh gangx ndaangc, gangx ndaangc, zaangc ov, heuc yie mingh mv bung. Daaih nyorqv yaac mv bung normh ov, heuc yie mingh mv bung. Eix leiz se zaangc normh lo laaic gomv jienv ninh muangx, ninh muangx, daaih ninh muangx maiv nangc haaix nor, oix zuqc maaih norm ga'naaiv ngaengv ninh nyei normh. Maaih norm ga'naaiv ngaengv ninh normh, ninh se daaih gorngv laaic, Ziouv oix zuqc mbuox ninh mingh mv bung. Ziouv oix zuqc mbuox ninh mingh mv bung. Oix zuqc mingh zaqc. Maaih deix laaic jiex zaangc nyei mienh buoqc Việt Nam dongh fingx janx jiex zaangc nor, yietv heuc zaangc mingh mv bung oix zuqc longc jiex zaux ndiev ninh nyei normh, zingh longc zingh mborqc naaiv jiemc ninh normh, jiemc ninh normh, mingh mv bung oix zuqc jiemc ninh normh. Mingh mv bung, mingh mv bung. Yie gorngv Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei normh hnangv zaangc nyei normh. Tin-Hungh nyei waac ngaengv ndongc haaix normh yaac muangx maiv haiz, ngaengv ndongc haaix yaac muangx maiv haiz, ndiev ngau kuangx ndongc haaix yaac maiv haiz. Haiz mv baac dangh aengx cuotv mi'aqv, la'kuqv nzengc aqv. Mv waaic nyei jauv la'daaih dapv siou liouh. Hnangv naaic mbuo gorngv taux gorngv ngaengc doz nyei naamh nyouz. Ngaengc doz oc, gorngv meih mbuo ngaengc doz nyei naamh nyouz nzuonx daaih maah! Heuc hlo nyei joux waac, heuc hniev nyei. Yietc dauh Ziouv nyei douc waac mienh, I^saa^yaa, heuc hniev nyei. Ninh mbuo doic, mbuo hnamv taux gorngv I^saa^laa^en